Impact TV News na adom butaram na uksari. Aeroplane Taba Yahalgani Hairamba Lambi ki fibam lowlingnaba sem Taba Yahalgani Hairamba Lambi asida chatliba gari driver singna thengnariba awabasing amuk hana paludrabasu Manipur gi miyamda ikhangda khangnaduna leirabani haiba yai. Maramdi National Highway number 37 ki lambi da gari thoriba driver singna thawai khubakta haptuna pot puba gari sing amadi mi puthok pusen tawriba singna imphaldagi jiribam phauba yaubada supnagi nongma khakta changlamba adu ngasidi numit humni changlakpagi phibamda yaurakpagi maramdi lambi asigi phibam ka hena phattaba mafam kayamuk leibadagi ni haina driver singna phongdoknarakli. Asigumba lambi asibung asigi India ki Prime Minister Narendra Modi na Manipur da laklamba matamda Aeroplane Taba Yahalgani Fibam da sengbani phongdok lamba leikrabani. Imphal jiribam lambi ki fibam phattabadagi gari thawbada khudongchadaba kayamuk thengnariba asigi mathakta logi wangmada khutlai matik sana paiba sakhangdaba miyoi kayana maram sadana sel khaibagi thawong chathabana maram oiraga awabagi mathakta awaba hapsinbagi thawong chatharakpa asibul ngasi ngarangdagi natte haibasi state asigi miyamna matam kayadagi khangnaduna leiraklabani haiba yai. Nakal amaromda Manipur gi lifeline oiriba National Highway ani haibadi National Highway number 2 Imphal Dimapur lambi amadi National Highway number 37 Imphal jiribam lambi da gari thoribo singna thengnariba awaba sing imanda manai haibada laloi khali maramdi Imphal jiribam lambi na lambi phattabagi mathakta logi wangmada namduna senkhai thongkhai tawri aduga Imphal Dimapur lambi na lambi ki fibam khara farabasu logi wangmada namduna sel khaibagi mawongdi imanda manaduna leiribani haibasi lamdam asigi miyamna matam kayadagi mamangdagi khangnaduna laklabani. Asigumba fibam kaya asina maram oiraga lambi ani asida highway protection force thambiyo haiduna launarapa asisu ngasi ngarang khaktagi nataba maramna ngasigi amadi haukiba leingak sing maru aina state leingak amadi India gi center gi leingak asi nata thiraba ahal oiraba miyoi singa sangdamnaba yare haina transport ki loop kayana pause amadi electronic media da phongdoknarakpa thengnarakpa asi matam kayagi mamangdagini. Manipur gi lifeline oiriba National Highway number 2 amadi 37 asida mina puba thangba ngamloidaba senkhai thongkhai kaya maram sadana khairiba asida karigumba piba ngamdabadagi sifam nafam khangdana sikhiba kaya yaukibagi mathakta ngasi phauba soinaiduna leiba gari driver amadi handyman kaya muk lamdam asida leire. Masigi khalaga hanna haizabada tadraba highway protection force thamdrabadi ka hena kanglon kaya kaina sen khaigalakpana maram oiraga transport ki association kayana gari thoba lepnabagi warep launaba yawrakliba asida ngasigi state leingak amadi center leingakna tarai na loba sunggadaba mandi khalli. Maramdi haukiba chahi kharagi mamangdagi hawjikna amukka hena gari amada yamdrabada gari adugi makhapona lupa lising mangadagi lupa lising tara phauba laurakpa haibasi aruba tangkak amagi phibamda yawraklabani. Oyakliba phibam asigi yenglaga khudakta highway protection force thamdringai gi matam kharagi oina hawjik piriba security force asigi mathakta henba force sizinaraga maram sadana kanglon kaina sel ka hena khairiba sing asi pumthingnaba akhanaba thawrang khara athubada state leingak amadi center leingak na pakhatrabadi National Highway ani haibadi National Highway 2 amadi National Highway 37 da pot puba amadi thau puba gari singi association singna gari senba lepkiba yai maram aduna haukiba oirabasu ngasigi Manipur gi hawjik oiriba phibam asigi yenglaga center amadi state leingakna athubada akhanaba thawrang paikhatlaga highway ani asida matik sana section thawrang lokhatpa chungani. Hello everyone, it is IPAP TV News, a news networking channel dedicated to the cause of human rights.